Entute tengteng na vek un chibai. Tulip pak phan dan video part 1 leh part 2 hon na etsaktu tengteng kiangah kipahthu leng ka gen ngal ahi. Tuna part 3 ah i lut ding ua, part 3 na ah a pak pumpi zoh sawm i hi ua. Huai dingin a hiai a pak sunga omte, hiai a eng pen ei pau in paknu a kichi a, hiai a a vom a ka bilbialte kha paktal kung a kichi a, huaite phan ngai, bawl ngai masa ding a, huai zoh chiangin a hiai a pak pekte leh hiai a a tehte khuikhawm, gakkhawm a i zoh ding ahi. Hehpihtakin hon na etsak lai un. A pak sunga di hiai khauvom zang ding hi. Huai dingin a tun i pan ding ua, chain thum. One, two, three. Huai zoh chiah hiai a a bul ah gawm khawm ding. Ka la suak ding hi. Hiai zoh chiangin a, hiai a lai bang om in chin. Hiai vial a kha guk vei double crochet bawl ding hi. One, chain nih la phot ding, a zoh double crochet. Hiai kha guk vei kimvel a i hih ngai hi. Tuna double crochet guk tan i zou ta ua, huai zoh chiangin a hiai a hong round theihna dingin a, hiai a a bul a, a first a i hih pen toh zom nawn ding hi. Hiai a masa pen toh i zom ding ua, na dot dia hiai pen a slip stitch. Hiai a a zopna, a gawm khawmna hi a. Tuna chain guk, one, two, three, four, five, six. Huai zoh chiang hiai a chain one, chain two, a nihna, khat, nihna a kha slip stitch bawl ding hi, a zohna dan deuh a gei. Slip stitch i chih hiai dan a hi ding. Chia kha phan suksuk ding, a banban a next chain a lut nawn ding. Chia hi ding. A ban a chia hi suksuk ding. A ban a hi nawn ding hiai a. Tom lai. Tawpna hita. Huai zoh chiah hiai a next chain a ban a pen a lut nawn ding, a zohna dia hiai bulh kip di. Hiai toh kai mat kip di. Chia slip stitch a bawl ding hi. Hiai dandan guk i bawl ngai hi, hiai kimvel a. Tuna a ban a di chain six bawl nawn di. Khat, nih, thum, li, nga, guk. Hiai a nihna pen a lut nawn di. Slip stitch bawl suk nawn di. Khat. Next a. Nih. Thum. Li. Nga. Hiai zoh chiah hiai a next chain pen a bat nawn ding hi. Next chain kha, next chain kha hiai ahi a. Hiai a i dot nawn ding ua. Kai mat ding hi. China, hiai a i hih dan in a, a dan, a banban in a i hih ding ua, a vek a guk hong pha ding ahi. Hiai six mah la nawn ding, huchia kha sunzom nawn ding hi. Kha slip stitch bawl nawn ding. Tuna guk a phata hi, one, two, three, four, five, six. Guk phata a, chia kha kizou ahi mai a. I zoh chiangin a, hiai a pen, i zohna pen kha, hiai a a bang a, hiai lam a pat kai khe suk di den chia a dong khol louhna dia. China. Kai khe suk dia ma. Chi hong suak ahi. A pak sunga di, hiaite koih ngai ahi a, a zik toh koih khawm ding ahi. Huaiziakin hiai dandan a pak pha zahzah i phan ngai ahi. Pak guk di ahihleh guk phan ngai ding ahi. Hiai dandan guk phan zoh ahi ta. Tuna hiai teng zoh ahi ta, pak. Hiaite guk guk a kha kibawl in a teh leh guk khat nih thum li nga guk a pha a, hiai a pak sunga koih ding leh guk mansa om ta hi. Tel lam chiang a, hiai a pakte kha zom diang a khui ding. Khui zoh chiang a a teh thuah ding. A sunga hiaite koih ding. Huai lam chiang a chu pak kilawm tak, etlawm tak hong suak ding ahi. Ana ngak chenchen lai in. A pak sunga a zik mong di i bawl masa dia, huai ding a kha chiang poimoh ken hiai gokangte ka zang a. Huai chia glue. Hiai dan deuh glue khat peuhpeuh zat theih ahi. Glue leh poimoh din chin. Huai di in a hiai khau eng poimoh ahi. Khau eng zat ngai. Tuna hiai a chiang di pen a, sorry. Glue i belh masa dia. Hiai glue kim a kha khau vial ding hi. Khau eng hichia kha vial ding a. Hiai belh zoh chiang a kha, hiai a khih ding. Khih kip ding. Khih kip zoh chiang a, hiai pen kha buang di, hiai a bang om di ven, hiai a chiang pen buang di. Chiang pen buang lut ding. Chia kuang lut ding. Hiai pen tep khe leh leng. ahi. Tuna pak i khui khawm ta di ua, hiai a masa pen in a hiai tong i khui di ua, hiai pen kha hichia om pen, hichi lama kha meh khawt din, hichia om di hi. Tuna hiai mun a i chin i thuah di ua. Hiai zawn a a gong a, hiai lak a khui mat masa di hi, hiai gel. Chia kha. Lai tong kha. Chia kha khui di, khui mat ding a. Khui kip lai ni. Tuna lehlam, hiai lampang leh chi mah bang a khui mat nawn ding hi. Hiai gel i khui zou ta a. Hiai ah i thuah nawn ding ua. Hiai lam ah leng khat thuah nawn ding. Hichia a bul a kha, hiai zawn a kha khui mat nawn ding hi. Den a dan a maw. Chia kha khui mat nawn di hi. Tuna a kikhui zou ta a, a vekin a vek a kha petals guk ahi a. Hichi suak ahi. Hiai i khui zoh chiangin a, sellotape hiam in a i tuam masa di a, hiai lak. I tuam ta di uh hiai. Lopi hiai a teng. China tuam limliam phot dia. Hiai sellotape kha color khat peuhpeuh poilou, a green bang hithei leh chu hoih sem. Tua neih dandan kon zang phot ahi. Tuna hiai a kung pen kha i hingsak ut i hih ziakin a hiai khau a green in a i vial di uh. I vial pan ta di uh. Kak deuh in a hiai a bul ah. China i vial dia, huai kha vial suksuk di, vial suksuk di chia kha. Den chiang a hiai lak vel a kha, a teh a nah kha thuah ut di manin huai mun phak ma hiai tan vial phot di hi. Tuna hiai tan i vial phot dia, a teh di i thuah ta di uh, hiai zawn a i china i thuah dia. Hiai i thuah zoh chiangin a, sellotape in a belh kip phot ni. I china i belh kip phot dia. Hiai belh kip zoh chiangin a, den a dan in a hiai khau hing pen kha vial nawn di hi. I vial pan ta di uh. Kha vial, vial ding a. I deihna a sau di, i deihna tantan a vial ding hi. Zou dekdek ta hi. Kha bial ding. Hiai pan khong in ni phot dia. Tuna. Kep tan ding. Sih kep ding. Vei, nih vei khong. Bei dek a. Zou, i phot i hi, pak khat. Hichi hi di ahi pak i zoh vek chiang a. Tuna zoh ahi vek ta a. Hiai teng. Nalh maw. Hiai kha i ut leh i chakum deuh bang a leh koih theih ahi. Hichi a maw. Hichi khong a leh a kum deuh dia leh koih theih. I ut leh lai palh theih, i chia kha. A pak pak hoih dan a kha i chia kha. Hiai pen kha. Ei deih dan dan a bawl theih ahi, a gei kha si zang, kizang ahih manin a. Hiaite kha a teh hi'n chin. Chia mang di. Hichi'n a pakte, pakbawm ah tung lechin etlawm mahmah a, incheina leng hi ngal ahi. Entute tengteng non etsak ziak un na tung uah kipahthu ka hon gen ahi.